Putay na, nakahuli din. Sa wakas. Big size. Ha? Big size tuna. Ayun o. Pahulihan na dito o. Dami o. Action! Gagi pang 5. Gagi lahat meron ah. Oh, kanan na naman daw oh. Bert oh. Oh, yung Jerry Boy oh. Ayun na naman. Tuna season oh. Sige lang, agis lang. Nandiyan pa. Ayos. Basta makikita ng mga tagal. Sige. Atras lagi, atras ka. Atras ka, sige, katkatin mo. Habang umatras ka, katkatin mo. Malayo pa ba? Ayun na, malapit na. Oh, sige, basta katkatin mo. Sige lang, mapapagod din yan. Sige, katkatin mo. Ala. Tinulungan mo sir. Pagod ka na rin. Ah, 3 tao na oh. Sana. Ah, patay na. Taas pa naman. Ang bigat. Walang gloves, madali ka dyan. Yun! Woo! Ayos! Ayun oh. Oh, kaway! Buhay naman oh! Woo! Sobrang laki. Oh, thank you. Grabe oh! Ah! Laki nito! Ito natin pinakamalaki ah! Atras lagi, atras ka. Atras ka, sige, katkatin mo. Habang umatras ka, katkatin mo. Malayo pa ba? Ayun na, malapit na. Oh, sige, basta katkatin mo. Sige lang, mapapagod din yan. Laki oh. Ayos! Ayun oh. Oh, kaway! Oh. Buhay naman oh! Woo! Sobrang laki. Oh, thank you. Grabe oh! Ah! Laki nito! Ito natin pinakamalaki ah! Thank you for watching. Please like, follow, and share.